Zamislite da ste upravo doneli na svet prelepu bebu, presrećni ste, puni ljubavi. A onda, par mjeseci kasnije, vaš muž vam hladno saopštava da ste se promenili i da morate da popravite svoj izgled. Da li biste mogli da nastavite takav brak? Ovo je priča o Hani, ženi čiji je suprug nakon porođaja izgovorio rečenicu koja je zauvek promenila njihov brak. Moj muž me se stidi i želi da uradim botoks, a ja zbog njegovog zahteva želim da se razvedem. Svako od nas ima pravo da izabere da li želi da prirodno stari ili da se podvrgne nekim estetskim korekcijama. Ipak, drugačije je kada se sami odličimo na takav korak, korekcija botoksom, filerima ili operacijama, a drugačije je kada naša voljena osoba to zahteva od nas. Ova ispovest govori o ženi koja smatra da joj je brak uništen, jer suprug od nje zahteva da uradi botoks. Hana kaže kako je njen brak od samog starta bio srećan i harmoničan. Uprkos razlici u godinama, nikada joj nije smetala činjenica što njen suprug izgleda nešto mlađe od nje. Njoj je 39 godina, a njemu 30 i ističe da se pre ovoga uvek osjećala srećno i ispunjeno u braku. Nije zaboravljao ni jedan bitan datum, kupovao joj je skupe poklone i zajedno su prošli kroz mnoge teške situacije. Pored njega se osjećala zaštićeno i voljeno. Dugo nije mogla da ostane trudna, iako su godinama radili na tome i konačno je to uspela u 38. godini. Rodila je predivnu devojčicu Lindu i na početku je sve bilo fantastično i idilično kada je odjednom njen suprug počeo veoma čudno da se ponaša. Ističe da je nakon rođenja njihove ćerkice muž počeo da pokazuje veoma čudno ponašanje. Nakon što se Linda rodila, svo moje vreme je postalo njeno. Sa njom sam provodila čitave dane, obraćajući pažnju na njene potrebe i razvoj, igrajući se i šetajući sa njom, čitajući, pevajući za nju i šta sve ne. Naravno, nisam imala dovoljno vremena za sebe, ali mislim da je to ono što sve mame doživljavaju, posebno tokom prve godine nakon rođenja bebe. Čak mi se dopao i moj izgled posle bebe, misleći da su moje crte lica i telo postali još ženstveniji. Hana nastavlja. Pustila sam da mi kosa raste i mislila sam da čak izgledam i mlađe sa njom, ali moj muž je izgleda imao drugačije mišljenje. Primetila sam da je izbegavao da me grli ili ljubi i stalno mi je sugerisao da treba da odem kod frizera i ošišam se. Jednom mi je dao karticu sa kontaktima kozmetologa, rekavši da bih možda želela da zakažem neki tretman i da će on pričuvati Lindu dok to obavim. Dodaje da je njen muž oduvek bio zaljubljen u nju njen izgled i da joj nikad ranije nije predlagao nikakve promjene. Međutim, stvari su otišle baš daleko kada joj je jednog dana rekao da treba da razgovaraju. Rekao je kako su joj se nakon porođaja pojavile nove bore i da je počela da izgleda starije. Dodao je da bi prilikom smejanja njene mimičke bore postale još vidljivije, a onda joj je predložio da ode na tretman botoksa, čije bi troškove on snosio. Hana kaže da joj se tada ceo svet srušio. Počela sam da osjećam gađenje prema svom licu. Do juče sam volela svoje crte, a sada sam u ogledalu videla samo bore. Bila sam slomljena. Nakon tog razgovora njen brak se promenio. Postala je nesigurna, neprestano analizirajući svaki svoj odraz u ogledalu. Počela sam da brojim svoje bore, da premeravam višak kilograma. Više nisam mogla da se opustim pored njega. Svaki njegov pogled tumačila sam kao prekor. Jednog dana, kada su sedeli za stolom, više nije mogla da izdrži. Da li sam ti i dalje lepa? Pitala je. On je spustio pogled, a zatim slegnuo ramenima. Mogla bi da izgledaš mlađe. To je bio trenutak kada je donela odluku. Osjećala je kako se nešto u njoj slomilo. Shvatila sam da više ne mogu da budem sa nekim ko me ne prihvata onakvom kakva jesam. Počela je sve češće da se poverava prijateljicama. Jedna od njih, Ivana, bila je šokirana. Ne mogu da verujem. Pa ti si prelepa, Hana. Kako može da te natera da se osjećaš tako loše?
Hana je samo slegla ramenima. Ne znam. Nekada sam mislila da sam mu dovoljna baš ovakva kakva jesam. Svako veče bi ležala budna, razmišljajući o tome kako je došlo do ovoga. Kako je od žene koju je obožavao postala neko komu smeta. Počela je da preispituje sve njihove uspomene. Da li je ikada bila dovoljno dobra za njega? Konačno jedne noći, dok je uspavljivala Lindu, donela je odluku: ako me ne voli ovakvu kakva jesam, onda ni ne zaslužuje da budem pored njega. Sljedećeg jutra suočila se sa njim. Neću da uradim botoks, neću da menjam svoje lice samo zato što ti misliš da nisam dovoljno lepa. A ako ti to smeta, onda možda treba da razmislimo o razvodu. Njegovo lice se smračilo. Hana, nisi ozbiljna, više nego ikada. Hana sada razmatra razvod i ne zna da li može da oprosti svom suprugu. Nisam spremna da budem sa nekim kome tera da se osjećam nesigurno. Ljubav nije kupovina botoksa i borba protiv godina. Ljubav je prihvatanje, a ako toga nema, onda nema ni braka. Način na koji je suprug servirao Hani ovaj predlog, rekavši joj da ne može da podnese da je vidi kako se smeje zbog Bora, samo je dodao negativan ton celoj priči. Ali, s druge strane, ovo je možda bio pokušaj da Hana ponovo osjeti život, jer je postala previše posvećena svom majčinstvu i zaboravila na sebe. Odlazak kod frizera, kupovina nove odeće ili nove šminke može da je razveseli i doprinese samopouzdanju i bez botoksa. A onda, razgovor sa njenim mužem i izražavanje svih njenih osjećanja može biti ključ njihovog međusobnog razumevanja i srećne porodice. Šta vi mislite? Da li biste ostali u braku u kojem vas partner tera da menjate svoj izgled? Da li je Hanin muž postupio sebično ili je samo želeo da je motiviše? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Vaše mišljenje nam je važno.